Primeiru-Ministru husu ema hotu atu tau aas interese Estadu nian, nune'e bele serví rai ne'e ho di'ak. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ema hotu atu servisu ho di'ak no tau interese nasaun nian aas liu hotu, nune'e bele serví povu no nasaun ne'e ho di'ak. Xefe Governu hato'o kestaun ne'e iha serimónia dedikasaun naran eróis ba repetidores kabu submarinu, sábadu semana ne'e iha Portu Dili. Ita, bainhira ita mak kaer knaar ruma atu serví, haluha tiha ida-idak, haluha tiha nia an. Tenke haluha tiha nia an. Haluha tiha grupu, haluha tiha família. Hodi ita bele serví rai ida-ne'e, ho povu ida-ne'e, ho di'ak. Lae, ita aproveita sa'e tiha ministru, sa'e tiha membru parlamentu, sa'e tiha, ita mak haree de'it, hadi'a de'it ita-nia vida, ita-nia família nia vida, hodi povu la'o nafatin hanesan ne'e. Hodi estraga hotu ita-nia Estadu ninia dalan atu harii rai ida ne'ebé di'ak, ne'ebé fó benefísiu ba povu tomak. Aleinde ne'e, Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Manetelu haktuir atividade atribuisaun naran erói sira ba repetidores kabu submarinu ne'e, hodi inisia instalasaun kabu fibra ótika iha semana oin. Atividade ida maka atu fó naran eróis da pátria sira-nian ba repetidores sira-ne'e. Atividade ida iha dia 24, iha Bebonuk, cable landing station iha Bebonuk, atu halo koneksaun, konekta kabu iha ró laran ne'e ba ona ita-nia iha cable landing station iha Bebonuk. Ne'ebé 24, kuandu konekta ona, sira hahú halo instalasaun, hamonu tasi ne'e, ró ne'e mak sei halo instalasaun, husi ne'e ba kabu Vocus nian, besik ba Darwin. Tuir planu, prosesu instalasaun ba kabu submarinu sei han tempu mínimu fulan rua. Entretantu, naran eróis hirak ne'ebé atribui ba repetidores hirak ne'e hetan aprovasaun iha Konsellu Ministru iha loron 5 fulan Juñu tinan ne'e, ho objetivu atu fó onra no dignifika eróis sira ne'ebé sakrifika an iha luta libertasaun nasionál. Mateus Romário, Agostinho da Costa, GMN.